Dutchman yn hanesyddol. Mae o dal yn rhyw fatha 16th century. A mae hwnna'n rili lyflu achos wedyn pan da ni yn y narratif cyfoes, mae ganddo ni juxtaposition really lyflu ma ar lwyfan. So beth sy'n really hyfryd amdan y cynhyrchiad yma yw'r ffaith bod y set yn eitha stripped back, mae'n super abstract. A wedyn mae ganddo ni'r gwisgoedd sy'n really helpu rwtio ni a wneud actual narrative ni. Da ni hefyd yn gweld i gyd o fatha hen beigiau'r Dutchman, mae'n mynd at tir ac yn ffeindio gwraig newydd bob 7 mlynedd. So mae'n really funny ni achos da ni wedi gallu ffeindio i gyd o'r ffroc yma o adegau gwahanol. So mae'r silhouette yn really gwahanol. A mae hwnna wedi bod yn rhywbeth really hyfryd i ni ffeindio achos maen nhw'n pethau sy'n perthyn i hen sioeau mae dylunydd wedi wneud yn y gorffennol.